Nggih. Pagi hari tanggal 27 November anggota-anggota Mabar BSI sudah mulai berangkat ke Rumpon. Semoga semuanya sukses dan lancar. Amin. Thank you. BSI, thank you. Assalamualaikum, alhamdulillah acara Mabar Silaturahmi BAC berjalan lancar, masih fokus pendaftaran dan saya ucapkan terima kasih bagi eklat-eklat teman-temannya, komunitas yang sudah bisa rampung, dan saya ucapkan terima kasih untuk semuanya. Semoga berjalan lancar. Semoga acara ini sukses, tidak ada suatu halangan apapun. Amin. Agar tiket dan kebaikan bisa diamankan. Luar biasa untuk acara Mabar BSI ini dihadiri dari beberapa peserta dari beberapa daerah dan antar provinsi. Ada yang dari Jakarta, Bekasi, Brebes, Jawa Timur, Surabaya, Magetan, Pokmen komplit, Majenang, Pokmen komplit. Hibawi. Luar biasa ini Mabar BSI. Terima kasih Pak Ketua Edi, Bos BSI, sama Pak Ketua Mabarnya, Mas Raden siapa? Suindra. Mas Raden Suindra, dan Pak Waketunya Mas Rajes, dan semua anggota BSI. Pokoknya semangat. Mantap Pak Ketu. Dari Askom juga hadir. Wes pokoknya Semoga acaranya berjalan lancar dan sukses, tidak ada sesuatu kendala apapun. Kedepannya pasti akan lebih baik. Amin. Semarang saya. Pokoknya luar biasa, sukses sekali lagi buat keluarga BSI. Mabarnya ini mabar antar provinsi, mabar silaturahmi yang hadir banyak sekali. Oke, suwun Baronal. Hadiah kita tidak usah penting, yang penting persaudaraan. Sekedar kendaraan itu ya untuk sebagai penyemangat aja. Yang penting persaudaraannya ini loh, dari beberapa provinsi. Wah, pokoknya BSI luar biasa. Lah, ini kebetulan ada ketuanya. Biasa luarnya. Langsung kata-kata Pak Ketua. Kata-kata Pak Ketut. Mumet nih kata-kata terus ini. Yes, oke, ini semoga sukses Mabar BSI hari Minggu ini. Yo wes.
3,6 ya 60 ya bener ya ini ya udah kami tuh Ini kayak OBD ya, Om ya. BG Jinol ya Ya. 1,3 atau 2. Oh, atau setengah. Ini ya 1,560 ya Mas. Ini ya. Sip. tergalang Oh, break sebentar. Yang selama ini masih terpendam. Kini telah terobati kebahagiaan yang hilang, kini kembali lagi. Kawan lagi buat Terima kasih dari tugasnya.